Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat, mübarek cuma künleriñiz, Ramazan şerifiniñ endi soñ künleriñiz hayırlı olsun. Allahu Teala tutqanıñız orazaları, yapqanıñız ibadetlerni qabul ve maqbul eylesin inşallah. Amin. Tabi ki, Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, Eyyamen ma'dudat, yani sayılı künler, oraza da sayılı künlerdir, endi soñ künlerine keldik. Tabi ki, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, eger siz bu orazanıñ qıymetini bilse ediñiz, onıñ bir yıl boyunca sürmesini ister ediñiz, dep buyura. Kerçekten, aynı şekilde bizim de istemek kerekmiz, çünki kerçekten rahmet ayı, merhamet ayı, bütün günahlarımızdan qorçalaymız, inşallah, bu ayda. Amma bugünki bizim mevzumız, inşallah, biraz tekrar farqlı olacaq. Başqa bir mevzuda. Bilesiñiz, İslâmnıñ beş tane şartı bar. Onlar nedir? Şeadettir, ondan soñra namaz qılmaqtır, oraza tutmaqtır, zekât bermektir, hacdır. Ve bugün biz üçüncisini añlatacaqmız. Çünki bir keresinde Hazreti Peyğamberimizge, salâllahu aleyhi ve sellemge, bir tane adam kele ve dey ki, Ya Resulâllah, dey, men nasıl, dey, cennetke kire bilirim, dey, maña öyle bir şey añlat ki, men cennetke kireyim. Hazreti Peyğamber, salâllahu aleyhi ve sellem, buyura ki, dey, Allahğa şirk etmeden üç şeyni yapacaqsıñ, olar nedir? Namaz qılacaqsıñ, oraza tutacaqsıñ, mına, bu ayda epimiz namaz qıldıq, epimiz oraza tutuq, bir de üçüncüsi bar, bir de zekât bereceksiñ, dep buyura. O adam da dey ki, bundan daa ziyadesini yapmam, dey. Cennetke kirecekmi? Men kireceksiñ, dey Hazreti Peyğamberimiz. Ondan soñra yanındaki adamlarğa soray, dey, siziñ arañızda cennetlik bir quluna baqıp quvanacaq birisi barsa, mına şu adamğa baqsın, dep buyura. Yani, kerçekten mına şu rahmet ayında biz Ramazan ayında orazalarımıznı tuttuq. Allah qabul maqbul eylesin. Teravihlerimizni qıldıq, namazlarğa daha da diqqat ettik, kerçekten daa ziyade ibadetke özümizni berdik, inşallah. Amma bunıñ yanında mına endi üçüncüsi qaldı, zekât degen meselesi. Çünki biz bu ayda alıp da kerçekten fuqareniñ, miskin adamlarnıñ halini añladıq. Ve bu ayın soñunda endi kerçekten çoqtan-çoq er şeyge sevap berile. Ve biz musulmanlarda öyle alıştıq ki biz, çünki bilesiñiz zekâtnıñ bir manası bar, o qameriy yıl içerisinde, yani lunnıy degenimiz yıl içerisinde berilmesi kerek. Ve biz onı vaqıt-vaqıtten aqlımızdan çıqa, amma Ramazan hiç bir vaqıt aqlımızdan çıqmay. Onıñ içün Ramazan ayınıñ bereketi, sevapları daha çoq olğanı içün Ve yılın keçmesini bizge Ramazan köstergeni içün, musulmanlar daa ziyade zekâtlarını da şu Ramazan ayında bergen ediler. Ve çünki zekât pek müim bir şey. Allahu Teala Quran-ı Kerimde çoqça-çoq bizge ayta, Ve eqimus-salâ ve atuz-zekâ, yani namazlarıñızı qılıñız, zekâtlarıñızı beriñiz, dep buyura. Hazreti Ebu Bekir radiyallahu anh, Kim zekât bermese, men onıñnen savaşırım, dep buyurğan edi. Kerçekten o qadar müim bir şey ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, onların, zenginlerin yani, mallarında muhtac ve yoqsullar içün bir haq bardır. Allahu Teala bizlerni farqlı-farqlı yarattı, birisi beyaz, birisi qara, birisi zengin, birisi bay, birisi fuqare, amma biz öz aramızda işte qatnaşa, eger Allahu Teala bizlerge bergen olsa, Biz de onı paylaşmağa, muhtaçlarğa alıp barmamız kerek, çünki Ramazanda açlığın, susuzluğın ne olğanını yahşı bir şekilde añladıq dep belleyim men. Onıñ içün er daim öyle halde olğan adamlara yardım etmek kerekmiz. Aynı Almatıda bir tane müftige sual kele eken, Afrikadan bir başqa bir Afrikanıñ bir köşesinden soraylar, deyler ki, biz sahur yapmadan, biz İftar yapmadan oraza tutsaq, oraza sayılırmı? Çünki mında aşamağa bir şey yoq, dep buyurğanlar. Öyle halde adamlarımız bar. Biz onlarnıñ hallarını, inşallah, bu ayda añladıq. Onlarğa qollarımızı, yardımımızı uzatmaq kerekmiz ve onıñ eñ yahşı şeklidir Allahu Taalânıñ bizge belirlediği zekâttır, sadaqadır, bunıñ yanında fitre de, onı da añlatacaqmız. İnşallah, onı, bu ibadetleri de yerine ketirmek kerekmiz. Zekât aslında bir temizliktir, muhterem cemaat. Çünki zekât hem bizim mallarımıznı, hem de bizlerni günahlarımızdan temizley. Allahu Teala Quran-ı Kerimde açıqça buyura ki, dey ki, Ey, Muhammed! Servet sahipleriniñ, yani bayların, mallarından zekât al. Zekât onların mallarını temizler, vicdanlarını, başqalar baqışları da ziyadeleştirir, yani yüreklerini yumşatır, dep buyura. Çünki eger biz. zekâtlarımızı bermesek, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem añlata ki, dey ki, öte dünyağa barğanımız madde, meselâ, bir qoyun zekâtını bermedik, o vaqıt o qoyun daa da semiz, daa da balaban olaraq bizim qarşımıza kelecek öte dünyada ve bizlerni ezecektir. Eger biz bir sığırın, bir Tiyünniñ, deveniñ zekâtını bermesek, o daha balaban ve daha semiz olıp kelecek, bizni anda ezecektir. Bütün mallarımız, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zekâtı berilmegen mallar, alacaq bir yılan şeklinde, yani közleri böyle qıp-qırmızı olğan bir yılan şeklinde boyunımıza keçirilecektir. O mallar bizi boyunımıza keçirilip, bizi ta ne qadar, yani aşağı alıp baracağını bir tüşüniz, eger biz Başqalarnıñ haqqı olğan, yani bizim qolumızda, Allahu Teala bizge berdi, amma onıñ bir payı bar, fuqareniñ haqqıdır, onı tölemek kerekmiz. Eger biz bunı yapmasaq, öte dünyada pek balaban qıyınçılığı bar. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem añlata ki, dey ki, öte dünyada bir insan balaban bir qoçqar boynuna böyle keçirilgen, Qoçqar, yaman qoçqar ezile astında ve dey ki, Ya Muhammed, ya Muhammed! dep bağıra Hazreti Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellemge. Hazreti Peyğamberimiz dey ki, Ey adamım, dey, men sağa o dünyada iken bunıñ zekâtın, yani sadaqanıñ, o malın yükümlügini men añlattım, menden şimdi yardım isteme, dey. Aynı şekilde başqa bir adam, boyunda balaban bir sığır bar eken, o da, Ya Rasulâllah, endi başqa kimge sığınacaq? Er kes Hazreti Peyğamberimizniñ yanına çapacaq. O künde qurtulış ondan soracaqlar, şefaat soracaqlar. Hazreti Peyğamberimiz deycek ki, Baq, men sağa bunların dünyada eken qıymetini añlattım. Zekâtındır, sadaqandır, fitrendir, onıñ berilmesi kerektiğini añlattım. Men şimdi sağa yardım etmem, dep buyura. Allahu Teala cümlemizni öyle hallerden saqlasın, inşallah. Ve kerçekten bu çoq müim bir şey. Bunıñ yanında zekât bütün mallarımızı arttırır. Zekât mallarımızı bizge bereketlendirir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde buyura ki, degey, Eger siz mağa şükür etseñiz, men ziyadeleştiririm, dep buyura. Zekât da, sadaqa da, fitre de, onlar bizim içün Allahu Tealağa eñ balaban şükrümizdir, muhterem cemaat. Yani şükrü biz nasıl kerecekmiz? Bizge berilgeni biz bersek, o zaman biz şükrü yerine ketirecekmiz. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, dey, Keseñizniñ ağzını açıq tutuñız, yani beriñiz keseñizden, cebiñizden beriñiz ki, Allahu Teala siziñ de nasibiñizni, yani siziñ başıñızğa yazılğan o bereketni açıq tutsın, dep buyura. Yani alıp öyle ne yapmaycaqmız, bağlamaycaq. Bunıñ yanında Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, her kün iki tane melek, iki tane melek yer yüzüne kele eken, bir tanesi ayta eken ki, Allahım, Bu qul sadaqa berdi. Sadaqa bergeni içün onıñ malını ziyadeleştir. Amma başqası bar eken, ekinci melek, o da dey eken ki, Ya Rabbi, bu qul sadaqasını bermey, Sen onıñ malını yoq et, dep dua ete eken. Biz şimdi hangi duanı almaq kerekmiz, onı yahşı tüşüñiz, muhterem cemaat. Hep çapqalaymız dünya hayatı peşinde daa çoq qazanayım dep, amma daa çoq qazanmaq aslında biraz bizden bermektir. Çünki Gazaliniñ, ğaliba, böyle bir misali bar, dey ki, böyle bir neleri tüşüñiz, bardaqları, stakanları tüşüñiz, eger dolu olsa, musafirlikke oturasıñız, e, qonaqbay sizge bir şey tökermi anda? Tökmez, çünki tolu, siz harcamaysıñız, içmeysiñiz. Amma eger içseñiz, devamı kelir. Aynı şekilde biz de Allah rızası içün harcamağa bilsek, o vaqıt Allahu Teala bizge bereketini de daa da ziyade ziyadeleştirir, muhterem cemaat. Ve bunıñ yanında bir baqamız ki, bergenimiz er şey bizim içün cehennemden qurtulışqa vesile ola. Hazreti Peyğamberimizniñ sallallahu aleyhi ve sellem döneminde bir tane adam camige kire. Camige kirgeni vaqıt, mescitke, Hazreti Peyğamberimizge sallallahu aleyhi ve sellemge ayta ki, Dey, ya Resulallah, dey, anda bir tane apay bar, eki tane kiçkene balası bar, eki tane qız balası bar, dey. Men oğa, menden yardım talep istedi, yardım istedi, men, dey, bir şey berip olamadım, menim yanımda bir tek hurma bar edi, bir tek hurma, men onı berdim, dep buyura anav adamcağız. Hazreti Peyğamberimiz de, sallallahu aleyhi ve sellem, insanlara baqıp, dey ki, ey insanlar, dey, alıp da, dey, mına şu apayğa, şu balalarğa kim yardım etip olsa, özüniñ menfaatını unutıp da onlara yardım etmege olsa, o zaman o qızlar öte dünyada Cehennemnen aralarında perde olacaqtır, dep buyura. Yani kerçekten o miskinler, kim bizim yardımımızğa muhtac olsa, onlar bizim aramızda bir perde dayın ola. Biz ketip de bir kümüş, eki kümüş kerçekten sadaqa bersek, bunıñ yanında da eger zekâtımızı tölesek, kerçekten Allahu Teala cehennemnen arasımızda bir perde oluştura. Bunıñ yanında da bizde bir problemamız bar, er vaqıt aytamız ki, mına, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kün evine kele. Baqsa ki, Hazreti Ayşe validemiz bar, soray dey, Bugün birisi keldimi? dey. E, dey, bir adam keldi, dey, yardım istedi, talep etti. Men bir şey yardım etip olamadım, dey, çünki bizde, dey, tekrar aş bardı, men de onı sağa qaldırdım, dey. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, Yañlış yaptıñ, dey, sen onı maña taşlamadıñ, sen maña onı bıraqmadıñ, dey. Asıl eger berse ediñ, o öte dünyada bizge qaytacaq edi. Biz de mına sadaqalarımız, zekâtlarımız eger bu dünyada bersek, Allahu Teala misal bere, bir tane buğday dayın aydaysıñız topraqqa, başaq ola 600, 700 tane ola, yani daha ziyadeleşte, öte dünyada, bu dünyada Allahu Teala bizlerge qaytaracaq. Ve vaqıt keçe, Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan ayırıla, bir kün Hazreti Ayşe oraza tuta, oraza tutqanı malde bir tane tilenci kele qapılarına ve dostu çıqa, qapıyı aça ve dey ki oğa, Sen, dey, bağışla meni, bizde bir şey yoq, men saña bir şey berip olamaycam, dey. Bunı eşitken Hazreti Ayşe dey ki, Ya, sen unuttıñmı, dey, bizde bir tane arpa bar, dey, bir, bir avuç arpa bar, ber onı, dey. Ya, men onı berip istemedim, dey, çünki aqşam olsa, iftarğa sizge aşamağa bir şey yoq. Yoq, ber, dey, Allahu Teala saña qaytarır, bizge qaytarır, dep buyura. Ondan soñra aqşam ola. Aqşam olğanı vaqıt Hazreti Ayşe anamız suvnen iftarını aça, başlay namazını qılmağa. Ana o da namaz başlamadan evel dey ki, Ey, dey, suv içkende, Allah bizge qaytarır, dep böyle tekrar dostu ne ayta da, şaqa ete. O maalde namazğa turğanı vaqıt bir qapı çalına, bir adam kele, bir tane eşikni ketirip bere onlarğa. Ondan soñra Hazreti Ayşe dey ki, Kördiñmi, dey, o adam da daa evel hiç bir şey ketirmegen, onlarğa qomşuları ketirgen bu sefer, dedim ki, dey, Allahu Teala bizge qaytarır. Onıñ içün Hazreti Ayşe anda bir söz ayta, Biz qolumızda olğana inanğanımız qadar, yani biz Allahqa daa ziyade inanmasaq, yani biz şimdi dışarığa çıqamız, kimge inanacaqmız? Allahqa inanacaqmız, amma biz ilk başta ne, cebimizge baqamız, yani qaç, qaç kümüş bar anda dep. Yani biz qolumızda olğandan daa ziyade Allahu Tealâğa inanmamız kerek, o zaman biz tam manasında iman etken olacaqmız. O zaman biz kerçekten hem toplumımızğa, hem her şeyge faydalı insanlar olacaqmız, çünki dinimiz bizlerden kerçekten öyle istey, muhterem cemaat. Ve bunıñ yanında da işte fuqareniñ hallerini añladıq dedik. Ve zekât meselesinde, zekât meselesinde insan bergeni vaqıt, Bermege alışqanı vaqıt, hırs degen şey, mına biz ne, daa ziyade qazanayım, daa ziyade qazanayım, daa çoq mal toplayım, toplayım dep çalışamız, çalışamız, eñ soñunda bir kün kele, ölüp ketemiz. Yani o hırs bar. Eger biz bermege alışsaq, o hırsı da biz yoq etecekmiz. Çünki Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem söyle, yani ne qadar toplarsañ topla bu dünya malı, yani kimge qalacaq? Hazreti Peyğamber de ayta, dey ki, bir adamğa eki tane vali, eki balaban ploşadka altın berilse, o ne yapar? Üçüncisini ister. Yani nefis degen şey o. Adam toymağa bilmey. Baqıñız, milliarderler bar, 18 milliardı bar eken, onı 20 milliard yapmağa tırışa, ne bileyim, reytingde birinci olmağa tırışa, başqa bir şeyler yapmağa tırışalar. Çünki yetmey. Siz düşüniñiz ki, 20 milliard degen dollar sizde olsa, dersiñ ki, başqa bir şey kerekmey. Amma adamlarda yetmey, alıp da hırs, hırs degen şey. İşte, biz bermege alışsaq, añlaycaqmız ki, bu dünya parası, bu dünya aqçası o qadar müim değil. Asıl olğan müim, bu aqçanen Allahu Taalânıñ rızalığını, rizalığını qazanmaqtır. Çünki, öyle baqamız vaqıt, Allahu Taalâ Quran-ı Kerimde buyura ki, Siz, dey, sevdikleriñizden Allah yolunda harcamadıqça, yahşılığa asla ulaşamazsıñız. Yani, ve bunı eşitken sahabelerden Ebu Talha, Allah ondan razı olsun, onıñ da bir hurmalığı bar, balaban bir hurmalığı, ve onıñ adı Beyruha degen bir hurmalığı, pek seve eken, eñ balaban malı o da eken. Bunı eşitken soñra, Allah yolunda onı bağışlanğan, Hazreti Peyğamberimizge bergen, degen ki, onı fuqarelerge dağıtıñız, ne yaparsıñız, yapıñız degen. Ve aqşam endi evine qaytqanı malde, bir baqsa, o yaqlar, bilesiñiz, sıcaqtır, apayı bir teregin astında anda Bağçede otura. Ebu Talha dey ki, apayına dey ki, Çıq dey andan dey. Niçün dey andan çıqacam dey. Ya dey, o endi bizim degil dey. Men onı Allah yolunda bağışladım dey. Tüşüniñiz ki, biz bugün apayımızğa aytsaq, biz bağışladıq arazimizni, bağçemizni ya da bir şey, qavğa-şamata belkim çıqar. Amma onıñ apayı qavğa-şamata çıqarmay, dey ki, sen mağa dey, Payından, sevabından mağa da bir şey olurmı, dey. Tabiy ki, olur degeni içün quvanıp o bağçeden çıqa. Yani Allah rızası içün harcamaq meselesinde ne qadar bir mühim mesele. Ve bunıñ yanında Alla, Hazreti Peyğamberimiz ayta ki, dey, bergen el alğan elden daa hayırlıdır. Amma bu demek degil ki, meselâ, bazıları talep ete, unutmañız, bergen vaqıtta miskin degen adamğa bermek kerekmiz ve miskin kim olğanını bizge din, dinimiz açıqça añlata, ketip de sorağan degil, aslında ihtiyac saibi olıp da. Soramağa utanğan adamlar miskin adamlardır. Onları aramızda közetmemiz kerek, onları aramızda tapmamız kerek. Kerçekten, o zaman o hayırlı bir şekilde bizge qaytacaqtır. Mına şimdi Ramazan ayında tüşüñiz ki, mına zekât berilmesi meselesinde miskinlerdir, yoqsullardır, fuqarelerdir, bunıñ yanında Allah yolunda olğanlar degeniz talebelerdir, onlarğa berile zekât degen şeyler. Ve baqamız ki, mına talebe meselesinde mına uzaqlarğa, hep uzaqlardan añlatamız, uzaqlardan, sahabelerden añlatamız, Ebu Talhada olsun, başqalardan añlatamız, amma biz bugünde onlar kibi olmaq tırışmaq kerekmiz. Yani onları añlatmaqnen iş bitmez, biz de onlar kibi olmağa tırışmamız kerek. Baqıñız, bir mesele añlatayım sizge, mına olğan bu mesele, Türkiyede olğan bir mesele. Şimdi qardaşlar bar, arqadaşlar bar, bir universitette oquylar, Ramazan ayında aralarında bir tane bala bar eken, bala bar, öyle pek Atik bir bala. Onlar er derske çağıra, böyle yahşı bala, böyle dini kütken bir bala. Ve Ramazanda bunlar toplanğanlar, üç kişi, degenler, bu bizim aramızda yoq, biz sürpriz yapayıq, barayıq onıñ evine, iftarğa barayıq. Bir şey aytmadan, Allah rızası içün barayıq, ne barsa anda aşarmız, dep keleler. Evine barğanları malde, bir baqsalar, o bala qapını aça, qapını açqanı vaqıt, baqalar ki, bu bala kederlene, onlarnıñ kelgenine quvanmay. Deyim, deyler, e, bu yahşı bala edi, ne oldu? Bular şaqa eteler, deyler, qapı açılğanı içün, dey, baq, evin içinden, dey, dülber-dülber qoqular kele, dülber-dülber iftar hazır, biz de anda keldik, dep öyle şaqa etkenleri malde, ana, anası keçe yanlarından, bu bala boyunı bükken, anası dey, kiriñiz, kiriñiz, dey, kiriñiz endi, ne barsa onı aşarsıñız, dey. Keleler, baqsalar, ev fuqare bir ev, bir şey yoq, bir tane masa tura, qona tura ortada, dört tane kiçkene bala onıñ etrafında, ortasından da bir Su qabı bar, içinde qattı ötmekler cibitilgen, onı aşaycaqlar. Ezan oqunsın. Bunlar keleler, bir işleri yaman ola, deyler ki, ulân, kirmeseydik, qaydan aqlımıza keldi onday şey yapmağa, böyle habersiz kelmege, ne etmege dep, pek kederleneler. Ondan soñra anda oturıp aşaylar, amma o aş içlerinde keçmey. Çıqalar andan, deyler ki, biz aqça toplayıq, oğa yardım eteyik. Amma deyler, yoq, bu qururlı adam, almaz. Almaz aqçamıznı. Ne yapalar, ketip bir markete baralar, marketlinen, magazincinen añlaşıp, oğa aqçanı bereler. Ondan soñra o marketçi onlarğa aşlarnı, maşlarnı, er şeyni bu bizdendir dep ketirip bere. Ketirip bergenden soñ da ertesi kün ana o bala kelip dey ki, ya bağışlañız meni, siz tünevin keldiñiz, hazırlıqsız olduq, o yoq edi, bu yoq edi, böyle oldu. Bugün anam dülber bir yemek hazırladı. Er şey bar, keliñiz, bugün beraber iftar, dep onları çağırğan. Yani tüşüñiz, biz bugüne bugün, yani aramızda öyle adamlar yoqmı? Bardır, bardır. Yani onlara yaqın olğan adamlar bardır. Biz onlarğa kerçekten qolumızdan kelgeni keder yardım etmek kerekmiz. Hem de mına zekât degen şey, bu bizim boyun borcumız. Er yılda bermek kerekmiz. Yani Allahu Teala bizge bunı emrete. Malımıznıñ qırqta birini, qırqta birini, yani qırqtan birisini, bir parçasını mutlaq bir şekilde Allah rızası içün yanımızdaki fuqareler, hastalı balalarğa, er keske bermek kerekmiz, muhterem cemaat. Çünki eger biz onı bermesek, o bizge haqsız mal ola. Haqsız mal ne demek? Aşadığımız malde bizge faydası yoq. Mına hayvanlar bar da hayvanlar. Bilesizmi, mına bazı mına köyde yaşağanlar yahşı bilir, bazı otlar bar, qoyun aşar, sığır aşar, soñ başlar böyle şişmege. Şişer, şişer, yatar, ölip keter. Eger onı ne yapmasañız, alıp anda teşeler, bir şey yapalar bizim qartlar da. Aşadımı o otnı, su içtimi, başlay şişmege, şişe, şişe, yata, ölecek. Bu da bizim mallarımız, haqsız yerden aşadığımız mallar, aynı şekilde bizge bir faydası olunmay, o bizi şişirir, şişir, öte dünyada bizim başımıza pek balaban belâ olur, muhterem cemaat. Amma eger biz haqqını bersek, o zaman bizge faydalı bir ot tayın olur, öyle bir misal bersem. Çünki bilesiñiz, bir sahabi bardır, şimdi adını hatırlamaycam, Sabah namazına kele, başqa namazına, eñ birinci o kele, eñ birinci o çıqa. Bir kün sahabeler soraylar, sen niçün öyle yapasıñ, deyler. Ya dey ki, men namaza kelem, namazı qılam, bizde qorantada bir tek urba bar, mına şu uzun urba bar, apayım da namaz qılacaq, onıñ içün aşığam, aşa, o da namaz qılsın dep. Amma men vaqtımıza size de añlatam, bir kün kele Hazreti Peyğamberimizge o adam, dey ki, ya Rabbi, ya Resulallah, dey, dua et, men zengin olayım, fuqare olmaqtan boldurdım, ya, sıqıldım. Hazreti Peyğamber uzun mesele iş yapmaq istemey başta, amma pek ısrar etkeni içün duasını yapa. Duasını yapqandan soñ kerçekten o adam bay ola, öz sürüleri ola, qoyunları ola, er şey ola, amma zekâtnı bermey. Zekâtnı bermey ve Hazreti Peyğamberimiz yaşamı soñuna qadar ondan zekâtnı almay. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer aynı şekilde bu adamdan zekâtlarını almay. Yani bazı vaqıtlerde bu bizi şişirmesi mümkün bu mallar, hiç bir şey faydamıza olmaz. Amma biz Allahu Teala bilsek, tanısaq ve haqları olğanlara haqını bermege tırışsaq, o zaman o bizge, tabiy ki, faydalı olur. Şimdi, tabiy ki, bunıñ yanında baynen fuqareyi yaqınlaştırır zekât degen bir şey. Tüşüñiz, bir misal berecem, uzun söz sürmeycem. Zekât berecem mesela, değil mi? Men deyim ki, bay adamım, zekât berecem qomşumğa, ki, qomşu aç, balaları aç, çaresi yoq, çalışmay. Hasta bir nesi bar, adam belki endi çaresizligi. Aqlına tüşip qoyğandır, degen, ben şu keteyim Raimniñ evine hırslayım. Qarşıma çıqsa, belki öldüreyim dep niyetlenmesi mümkün, mümkün, adam o çarege kelmesi mümkün. O anda kelip oğa zekât berseñiz, ya, o adam sizge kirermi, ya? O adam sizge öyle yamanlıq etermi ondan soñ? Hem de zekâtnıñ bir de manası bar, hep aqçalar aynı adamlarnıñ qolunda toplana. Diyor ki, Bill Geytsmi, neymi, adlarını men bilmeycem, diyor ki, bir daqqada, meselâ, 20 biñ dollar qazana eken. E, maşallah, o qadar aqça qazana da, o qadar aqçanı nereye harcay? Harcamaq mümkünmi o qadar aqçayı, men bilmeyim, amma demek ki, onda toplana ve Allahu Teala Quran-ı Kerimde de ayta, men şimdi, dey ki, böylece o mallar içiñizden yalnız zenginler arasında aylanğan bir servet olmasın, dep Allahu Teala buyura, eger biz zekâtları bersek, yani beremiz, o fuqare kene de bizim malımızı o aqçanen alacaq, kene de para aylanacaq, er şey, ekonomika aylanacaq, uzun meseleler, amma zekâtnıñ öyle de faydaları bar, muhterem cemaat. Vaqtımız qısqa, men qısqa bir şekilde bazı mesele añlatmaq isteyim. Añladığıñız qadar, yani zekât farzdır, bizlerge farzdır. Kimlerge farzdır? Yani aqıllı olacaq, musulman olacaq, bunıñ yanında borclu olmaycaq, muhterem cemaat. Eger borclu olsa, o zaman, tabiy ki, o vermeye bilir. Hem de hür degen şey, bu zamanda aktüel değil, yani epimiz hürmüz, elhamdülilâ. Bunıñ yanında mal nasıl olacaq? Nisap miqdarında olacaq mal, nisap miqdarında. Bunıñ yanında artıcı olacaq, yani mına qoy deymiz, sığır deymiz, er yıl ketire, yani er doğura, bir şeyler ola, böyle, ya da başqa aqça-maqça degen şeyler de, yani öse ise, o mutlaq bir şekilde oğa kire. Bunıñ yanında da üçüncüsü, yani bir yıl, qameriy bir yılın üzerinden keçmesi kerek. Muhterem ve aziz cemaat, qısqaca daa tekrar vaqtıñızı alacam, haqqımı helal etiñiz. Yani bu zekât meselesi aytqanım bu qadar müim bir mesele. Yani nisap dediğimiz şey altında 80 gramm, gümüşte 561 gramm, o paramız o qadar olsa zekâtnı mutlaq bir şekilde bermek kerekmiz. 40 tane qoyundan bir tane qoyun, yani hesaplaması da qolay. Ne qadar aqça deyler ki, 40 qoyun ne qadar olsa, işte o nisap Varsa qolumızda aqça olaraq, bir yıl keçken olsa ondan bermek kerekmiz. 30 sığır deyler, beş tane deve deyler, amma develer endi bizim künümizde aktüel degil. Kimge berilecek, aytıq, fuqareler, miskinler, Allah yolunda olğanlar, kimge berilmeycek, ana-babamız, qart babamız kim barsa, yani biz kimden çıqqan olsaq, onlarğa berilmey. Bizden soñra balamız, çağamız, torunlarımız kim barsa, onlara da berilmey. Amma bunıñ yanında aqrabalarğa, soylarımızğa eñ başta bilmek bermek kerekmiz, çünki onıñ Savabı da daha ziyade berile. Zenginlerge berilmez, hristianlarğa, musevilerge, başqa dindeki adamlarğa sadaqa berilir, zekât berilmez. Bunı da yahşı bir şekilde mında aytmaq kerekmiz. Bunıñ yanında, muhterem cemaat, fitre degen de ibadetimiz bar, bilesiñiz. O, bayram, fuqarelerin bayramını da bayram yaşamaları içün mutlaq bir şekilde yerine ketirmemiz kerek. Zekâttan daa evel o bizge boyun-borcumız olğandır. Hanefilerde o vaciptir. Ve tabiy ki, onıñ miqdarı bar. Miqdarı bar, biz baqqanımız vaqıt, işte, buğdaydır, arpadır, quru üzümdir, hurmadır degen şeylerden Peyğamberimiz bizge saymamızı aytqan. Amma onların künümizge baqqanımız vaqıt biz eñ azını aldıq, mına, müftiyatımız eñ azını aldı, buğdaydan, arpadan saydıq ve bugüne-bugün eñ az 100 ruble olaraq sayıldı, faqat daha çoğunı bermege asıl olğan biz künlük ne aşasaq, onı diqqate alıp, ona köre de din qardaşımıza fitremizi bersek pek yahşı olur, bunı bayram namazından evel bermege daha da evdaldir, muhterem cemaat, çünki onların da, fuqare adamların da aramızda böyle bayramı yaşaması mutlaq bir şekilde kerek. Eger Baqtıñız ki, baqamız ki, mına fitre olsun, çünki miqdarı azdır. Yani onı er kes bermege de tırışa. Bunıñ yanında baqamız, yani men qorantada, meselâ, üç kişi bar, üç kişini aqçasını bersem birisine, sanki pek çoq yardım olmay kibi körüne, yani 300 ruble. Amma bugüne bugün müftiyatımız olsun, böyle programmalar yapa, hasta balaçıqlarğa olsun, başqa nelerge olsun, böyle bir anda toplanıp da berilgen aqçanıñ da manası tekrar fazlaca ola. Onıñ içün hem müftiyatımızğa, hem de mollalarğa ya da işte yanıñızdaki Öz aqrabalarıñızdan, soylarıñızdan vardır mutlaq, onlara bermek eñ evdali ola, muhterem cemaat. Allahu Teala kerçekten cümlemizge şu Ramazan bayramına yetkizdirsin. Hem bu dünyada, hem öte dünyada bayram etmege bizlerge nasip eylesin. Amma Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyura ki, dey ki, Eger arañızda bayram kününde biz özümiz kiyinermiz, balalarımızı, çağalarımızı kiyermiz, ceplerine aqça berermiz, amma aramızda eger ağlağan bir öksüz bala olsa, ya da fuqare olsa, kerçekten bayram etip olamasa, o zaman da bizim bayramlarımız bayram degildir, dep buyura Hazreti Peyğamberimiz. Onıñ içün kerçekten yanımızdakiler, her kesin bayramında bayram etmege qolumızdan keldiği qadar tırışmamız kerek. Allahu Teala tutqan orazamızı qabul ve maqbul etsin, cümlemizge Ramazan bayramına yetkizdirsin, hem bu dünyada, hem öte dünyada quvanmağa cümlemizge nasip eylesin. Haqqımızı helal etiñiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selâmun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.